Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ese familia yomongi na Esther Kemto na bana baye bonsi omusike mheshimiwa Tongi, pole sana. Nchaba mintona alentre ngora yane yogoteba pole so gusira kwa mongi no yorenge ntingana yabagusi na ende kyakabere ntagete goteba nchebu no mongi onko basabo mogusi onye twachire buna libo elimo Nyasaye otoigore iregesio mwana oito Fred Matiang'i otene nirekorigio wa president tomo tugeke onde tabase como ira kiara na diara sukwe nesa kubinde igoto gotebo Kenya ya twali robo nyira nene tobaitiruwa bange amanyinga itekire Fred nere bweko bwateli yogo igoli togote naki one. Thank you. Asante sana ase family.